Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat, may nga naman sa aton na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Sabado na kita. Sabado kita nga presentation, April 24, 2021. Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan sa mga lugar diri sa palibot sa Metro Bacolod. Kapin pagid mga area nga way na sang supply sang tubig kag kuryente. Man diri sa Bacolod, hindi tanan nga mga pumping station sang basiwa ang mayara sang generator set, generator nga pwede lang mag-operate ang mga pumping station kag magkahatag sang supply sang tubig bisan may scheduled power interruption. Hotline! May pila ka mga lugar sa palibot sang Metro Bacolod nga subong nga adlaw 12 oras nga maga-eksperyensya sa kawadon sang supply sang kuryente. No, may ara sang schedule subong nga adlaw nga maintenance work inigin request sang NGCP. Aksyon Hotline! Damo pa kainang nagpanawag sa aton nagpamangkot na nung reason nga umpisa sang alas 6 ang aga, although nga nagsugod ang brownout
mga pasado ginman alas 6 pero ti kumong nga hasta subong ay panagsiga na mo nga pala mangkot bla. Nagligad pa ni aktualing adlaw gin pabalo sang taga Seneco amo man sang NGCP ang ilang scheduled power interruption. Action Hotline. Kalabanan sang apektado nga mga lugar ti ari diri sa Burgos Feeder, no? Sa Burgos Feeder nga muna ang may mga area subong nga wala sang supply sang kuryente. Action Hotline. Pwede ka mo liwat dira maka-check, no? Kung hindi ka mo makabisita sa Facebook page sang Seneco, pwede gid sa Action Radio Bacolod kay ara manda, no? Ang mga detalye sina. Agod nga hindi ka mo matingala, no? Kay nagligad paningin pay balot pero galing iban siguro way gid balaya ideya. Action Hotline. Karon pa sa gabi, mga alas 6 man magabalik ang supply sang kuryente. Pero nga ambal sang taga NGCP hindi giman ang alas 6 sa limbawa sang gabi amo pagid ang pag-resume no sang supply sang kuryente kundi kun kaisa temprano pamanay. Action Hotline. Pero kuan lang no monitor lang kay base kun earlier than 6 p.m. base pa man lang magbalik na ang supply sang kuryente. Action Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa Sabado naton nga presentation sa nasiling ko na April 24, 2021. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iyang Sabado diri sa aton sining nga pagpangalagad. By the way, ginatamiyaw ko anay mayugid nga pagmonitor good day sa tanan nga magka-aksyon tang nga nagatutok na via Facebook Live amo man sa YouTube ina sa mga online nga mga listeners kag mga viewers sa Action Radio Bacolod. Thank you gid for always supporting Action Radio Bacolod. Action Hotline. Sa mga listeners ta naman nga nagamonitor via on air sa mga nagatutok dira sa ila transistor radio. Nagamonitor karon nga aga pagi sa ila sining monitor sa salakyan. Good morning no sa mga taga Bacolod City, Negros Occidental, dira man sa Panay area sa Iloilo, probinsya kag syudad sa Iloilo and Guimaras. No kutom malabutan sa aton broadcast. Good morning. Action Hotline. Pwede ka mo magapadala sa inyong mga mensahe, sa inyong sining mga komentaryo, mga opinion sa comment section sa Facebook Live. Agod mabasahan naton ina dugay-dugay. Action Hotline. Kag sa mga mahilig naman magamit sa cellphone, magpadala sa mensahe ang aton sining nga text hotline 0963-757-0874. Action Hotline. Ano mga daragko nga balita nga aton tutukan? Karon nga aga, i-check ko lang ni kay City Administrator M. Ang, no, kung may tempo ko siya karon. Kay 6 hours ago, may gintag siya sa akon nga COVID cases. I don't know kung ini Bacolod alone or Negros Occidental. Naga-include na sa Negros. Ang nabutang dito nga cases is 101. Siling ko ano ni man? 101 ini o kung 101 cases kinman ang recorded for Bacolod City alone or that includes Negros Occidental. Ang sa Manila, siling sang Okta Research, nagnubo na ang cases sang linat nanay dito sa area sang Luzon, particular na sa Metro Manila. Tikon nagnubo to sa ila, nga dito gani kung madumduman nyo ang reason nga grabe ito ang linat nanay, bangod sang kumpiyansa, no, ginhatag sang tao, ginpakita sang tao, nga kulang sa pagsunod sa mga regulation, health protocol, nga ginapatuman sang gobyerno. Action Hotline. Amo to nga may ara sang pag-elevate or may ara sang pag-upgrade sa community quarantine status nila dito, agod nga mapasiguro nga ining mga pasaway nga mga individual
ma-regulate sang gobyerno. Action Hotline. Diyan mo na ang problema, gid, no, dito sa bahin sang Luzon o sa Metro Manila. Di ko naganubo to sa ila, ang aton di sa Bacolod, I understand, pagkita sang EOC nga may problema, man ang contact tracing ginhimo, online di hamak mo. Amo na gani nga may mga ginapropose subong nga magpatigayon sang mass testing, no? Magpatigayon sang nagakaigo nga surveillance testing bisan sana isang kapulisan, no? Sa PNP, mamas testing sila. Action Hotline. Tiyan mo nang i-check naton pilagid ang cases subong. Kung dito sa Luzon, nga ang problema sa nagligad, that is why nga bisan ang mga moratorium nga request sang Bacolod, kag Negros, and Visayas as a whole, or Region 6, ti gingrant, no? Although nga nagtapos na ni nagligad, nga mga inadlaw. Now, i-check lang natin kayong cases, subong to hindi mabangbang, grabe gidya. No? Ang mga cases, diri sa Bacolod man, kag sa Negros Occidental. Ti siling siyang Okta Research, kung sa Manila, napanubo ganin nila to, no? Diri sa aton, would it be possible nga masunod man kita dito sa Manila nga mauntat na ni? Action Hotline. Karon dugay i-check na. Now, politika. Tiyang salyada sa politika, hindi mo yung mapunggan mo. May ara mga tawo nga mahiligid sa politika. No? May ara mga tawo nga nag-instant ang wa nila balado mga political analyst. Nangin instant political analyst. Damo subong mabatian mo nga nagahimo sa mga analysis nila kung paano magdaog kag paano malutos ang mga kandidato. In the case of Mayor Bing, kundi ang gwa subong modo si Mayor Bing do pululihan gid sa mga opisyales bisan sa probinsya kay do amo na ang ginpakita lang nga support, although ay pas ang official statement or confirmation nga indeed mapapili ginman siya bilang alkalde sa Bacolod. Action Hotline. Galing kung ikaw incumbent officials, hindi kay kapili kung sino ang imo inkwentrohon kag kung sino man ang magdesider nga mangin kasumpong mo this coming 2022 election. Action Hotline. Galing masubo mo ni ang realidad sa politika. May mga tao iya nga ang may ara iya nga ang papel nila manugsot-sot sa ginalantaw ng kandidato mo, manug ilad sa upod man lang nga kung kilala nila, nga plano igaduso nga magpapili sa palabuton nga eleksyon. Tinormal na iya. May ara na iban nga mga tao nga malideres sa barangay. Sige, papili ka bla. Kami balasi mo, suportado ka namon. Tigaling mo na, ang pagpapili is one thing, pero ang pagdaog sa eleksyon is another thing. Action Hotline. Pero sa diya sa politika, sa tuod lang subong, pagkambyo pa lang, no? Pagkambyo pa lang o pag-transfer pa lang sa voters registration ni former Congressman Albi Benitez, ang tanan nga mga hindi pwede nga way kaya kasumpong or oposisyon sa politika. Puwerte ang bombardiyo dayon, way na inuntatanay dayon ang target sanity, of course, ang mga incumbent officials diri sa Bacolod City. Action Hotline. Isa diri nga ginatarget na subong kag amat-amat na kag expectedly amo gimanimabo matabo. Inaway pa nakapile COC, pero grabe na subong may mga konsagyera, bala may mga Sikorsky na amat-amat hulog bomba subong. Pertiya, gali na gumba na mo. Ang mga barrel sa armas, may mga sniper na subong nga ginabalbal na mag-incumbent officials. Tisiling ko hindi lahog ni kapin pa daw pinulihay nga sistema, bla, sa eleksyon, inaway pa nakadeklarar nga magpapili, gid ang may plano nga mangin kontra ni Mayor Bing Lonadia, tisiling siyang iban, sadya ini nga politika. Pero kahapon siling ni Councilor Archie Baribar, siling niya, hindi ni Battle Royal, siling niya si Mayor Bing kung sa mga radio pa, AM siya nga frequency, ting kung madayon giman si
former Congressman Albi Benitez do sa FM frequency siya, lain nga band, do hindi sila mag-inkwentrohanay kag mag-sumpa kilay. Online sa hotline. Pero paramiton, tabala kay tikon politika, damo gini mo. Damo gining interesado. Now, ari pagid. Kay sunod nga mga sinimana, kami sa Aksyon Radio, di ma-survey tabi. Lantawon tabi kung anong pulso sa makulod nun, kag sa mga nagamonitor, pati na sa probinsya, kay dapating mga opisyalis sa probinsya, subong do may intra, o silingkuhan ni sa mga kilala ko, singko, sa ilo na lang kamus makulod, di para sa diyan nagidbla. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Action effect po yung mga gadra sa emulation sa Bureau. Salamat gid siling Cubao, umpisa nagligan nga adlaw ang COVID kung kaisa dumapaiway na ang pantry or community pantries nga grabe ito naligad ang blow up kag pagmonitor pagsunod naton sa mga update do gintutukan inot danay kahoy nga isyu porti man to umpisa nagligan nga sinimana. Silingkod na salbar ang DPWH, na salbar ang tanan sa naglain-lain ng issues, even COVID, doon na paiway bangod sang politika, pero subong mabatyagan mo na nga daw ang puntariya sa mga baril sa armas, pati may mga sniper na subong doon ka matamat na nga ginatarget ka mo, Vice? Our action art, no, unagid ang aton cases yesterday, 101, no? 101 ang actual, no? Okay. But ang aton gina-report na DOH na nga figures. Kaya may cut-off yan. Well, honestly, action art, there's a lot of work to be done. No? May hakit ka pa sa krisis. Hindi niya joke, hindi niya lablako. So, ako yung personal, obra lang po anay. Politika ya, magbot na siya. No? Asto siya, kung sinudang kasumpong, hindi naman mapili kontrata. No, may freedom man yung tao nga ma-express ang iya sentimento. May libertad kita sa the way we see things kung mayong himuan sa tao kung hindi. Okay. So, let us leave it at that, no? Even ako, no, hindi ko gani certain kung kita tanan. Hindi ko siguro kung anong matabo sa masinulod ng mga binulan. Kasi ang eleksyon, kung pa, more than a year pa, kaya ito man lang kasibong Mayong eleksyon. Mayo next we year. don't know what's gonna happen, no? So, Okay. even ako, hindi kakabalo kung, hindi mo ko kasiguro kung naglagan kakuliwat o hindi. No, damo kita options. Tungod nga nakita natin ang kuano, isa kita siyang frontliner sa pagsugod siyang COVID na cases. So kung sa inagyan, wala siyang may makasiling gurong may sobra pa siya sa inagyan sa akon. So wala kang mga developments. And at the end of the day, ang sentensyador dara ang kwan niya, ang aton constituents. No? So, bilin ka na siya kwan. Abot gina siya. Okay. Pero ang hindi ta malikawan ang politics nido nanamitan ilang tao sa politika nga istorya. Ang piyak nga grupo nga way pa man gani siyang deklarasyon kung matuon magpapili sila o ma-file sa COC, may mga binitingay na after sa sining mga natabo kay ambot tingala ko no pag-transfer pa lang sa voters registration no ginhatagan gid sang importansya may mga mileage nga ipabalo gid sa public nga mo na transfer pa man lang na way pa man gani declaration pero sa mao ang inyong grupo sa grupo Progreso sa naka do na hatagan no gid man ni atensyon nagligan o naka-meeting na kamo initially. Well, ang meetings niya, adlaw-adlaw action art, pero meetingan ng COVID. Ang COVID siya ginamitingan. Ahay. No, so, nakunta niya na yung problema. Okay. Okay. So anyway,
Sige, hulaton ta na iya kay ting politika tuod more than a year pa no. May of 2022 ang election next year, no. So there are so many options amo naging muno mo kag mga possibilities nga even mga politicians and even elected officials, incumbent for that matter, hindi pa ganit kabalo tuod kung anong kapalaran nila in the future, no, kag sa palaboton ng election. Now, talking about COVID-19, kundi kahapon 101, although nga ti medyo manubo ang ginpagawa sa DOH, bangod siguro ti amo na iya ang nalabutan sa ila sini cut off time. Waay gali nagpariho sa Manila, sir, nga siling sa Okta Research nagnubo ang linat nanay kag cases to diri sa aton do wa epek no sige gapon gid gali vice. Well, tungod nga ang aton nga strategy diya, ang ibang nga LGUs wala sila ano ni, what do you call this, surveillance testing. Yung sunod nilang DOH siguro ang gina-test lang ang may symptoms. Kita diya aggressive ang aton testing. Ginapangita tang positive. So kung ikaw ang close contact isang positive patient day after 5 days with or without symptoms, swab ka gid. So ano ni, trace, swab, Okay. isolate. So mo ni siyang rason tungod kalabanan sini local transmission. And that I think ini pag inabot sa mga LSIs damo man positive. It's good na ari ni sila na isolate as well. Okay. Pero may ara gyapon no sa information na baton mo sa mga nagapalauli ni returning resident, LSI, OFW. May ara gyapon sa hanay nila sir nga nagapositive luwas sa local transmission abi nga daw nagaluluntad sa Bacolod. Yes, correct, Actioner. Kaya ang aton local, ang kanta, ang aton 11, ang aton LSI nga nag-abot na positive. Grabe ba? Ina kahapon nga record na. Yes, correct na siya. Oho. So kahapon alone 11. 11 LSI ang nagpositive. Sa mga apor. Ang local transmission 55. Kung siya mo ni siyang resulta siyang aton patient. Okay. At yung familia. Tungod ang latest nila nga pambala findings, actional. Since nag-mutate niya ang virus, airborne na siya or Uy. aerosol. Oho. No, meaning nag-atiner siya sa hangin. Sus. Nag-atiner siya sa positive ko. Nag-ubo ko din, nag-uwa ko. Mm. Ang ako, nag-atiner siya sa hangin. So since nagatiner na siya, so may posibilidad kapin pa kuno ay kay imo yan nagasunod sa protocol, sa health protocol, wearing of mask, face shield. So paglabay mo, pwede mo siya mahaklo. Let's say, nagsulod ko da siya, Juan. Nag-ubo ko da. Nagwa na. Ako nagbulos. Nagkaon ko ako man ng isa. Hindi ko ako ng isa. To, nakalatnan ka. Tungod ka, nagtiner tong iya ng virus. Okay. Para siya airborne siya mo. So, ang bago naman gani nga advice, 2 meters ang distance. 2 meters. Ang 1 meter, delikado na. Okay. So, the farther the distance, the better. Okay. So, subong, nano sir, may ara kita, anong expectation naton sa local IETF? Can we expect nga by nautod ang linya ni Vice? Balikan ta siya dugay alas 8:24 na. Action Hotline. May partis politika sa ni Vice laton ta lang na. Dugay pa to. Diri kita anay sa issues ng COVID-19. Vice, origin nautod ang aton line. Yes, actional ka muna. Mas mayo, makadistansya ka layo kung pwede po. Imuon ka. Pag sa aircon, delikado, kita actional. Okay. Pero nano man, ang target sa city nga dapat within April or pagsulod sang May kinanglan ga-expect kita nga magnubo na ni ang cases kang magbalik kita
sa mas single digit na lang, Vice? Well, I think kung ang aton pumuluyo are all responsible enough. Kadamo action art Mm-mm. siyang symptoms na. Ay pagkatapes. Mm-mm. Tulak to nila maglala kag magpates. Okay. Naglakta na ang kuan, nang sige ka na panglaton. Mhm. O di mo na kita advisory nga kung may any flu-like symptoms, pa-swab ka dayon so that ma-isolate ta. Mm. And ang pamilya ta maproteksyonan ta. Kaya Okay. kung taguon ta, laktan mong pamilya mo, pagwa na sila balay, mga latoners lamang na doon. Kaya ang nila full ba action art, nadaloon sila sa quarantine facilities. Mhm. But then, ang tiyoki man lang na, kay mas comfortable ka mo sa inyo balay. Pero ang chances na latnan yung pamilya nyo, Mm. na COVID, Okay. siyang siya magpa-swab kita, ma-isolate ka, mabulong ka pa. Even in action art ang nagkalamatay, Aha. kuha na niya sila, late na ang ilang decision sa pagpa-swab. Mm. So, ang cause of death mo, ang ka-oxygen mo lang mo. Mhm. But kung earlier, na-detect yung imo nga positive ka, na dapatan ka siyang bulong, Mm. ay, hindi ka pa mo hospital. Mm. Okay. Tidri kasi nga nag-problema, kaya nga ton pumuluyo, may kahadlok o kung may denial stage ba lang. Mhm. Denial stage na hindi ka magpati o kung hadlok ka mabalaan, na positive ka o hindi. Okay. Which is not good and which is not correct. No nga amon ang himuon mo kay instead nga mabulngon mo kagalingon mo, proteksyonan mo kagalingon mo kag ibandera ang pwede mo latnan, ti mas malala. Pagkikisuli, base kung nigo mo madiskubrihan, lain ang sitwasyon mo kung may sintomas ka na, Vice. Very costly action ate, kaya ubos ng pamilya mo. Kung di nagastuhan ka katama, ubos pamilya mo, ikaw dan na medyo hospital. Bantag duwa mo, tatlo gina hospital. Action ate, Sus. si Pabla kung ang imo yung pangabuyan, kuwang ka lang, middle class ka di, kayawan ka na. Mhm. Milyon sa action art ang hospital ka. Mhm. So, early detection, mas mayo. Kaya mo na perming gina-advise tang may pagkaubo ka dahil lanap. Paswab lang to ka may nabayad. Okay. Eh, gangaton facilities namin naman subong. Mhm. Anyway, kiti ginagamit naman ng sa alihis na tuod by subong mo, no? Yes, correct. And magaling kasi mo lang na buta dito. Even mga hospital sa the other day, ayawan naman ko pangita sa kilala kong mapa-admit. Mhm. Hindi ito isablay action art out. Tagtatlo yan mo. Tagtatlo sa isa ka pamilya. Tagtatlo yung mapa-admit. Grabe, no? Sus. Ang pag-intindi ko pagid, kaya actually gintag ako ni City Ad Ang death cases sa Bacolod, doon nagdugangan pagid lately or kahapon nga database? Yes, correct nga section art. Tungod na suliton ko, ang ano ba na? Panta subong mo, 203 ang ating na deaths. Okay. So, kung na total na siya, and that ang active ta, mas late active, na wata problema tapos ang imo 14 day nga kuan 727. Oo, so total cases ta mo karon naglabo pa ng 7,000 kay 6,993 na tamo. So sobra na ta kuan 1% sa aton population kung magsubra ta sa 100,000. Okay. Amo ng aton cases. Sa kalabanan nga kalamatay kani action art, mabuhi ni tani kung nagpa-doktor ng temprano. Nagkakawadaan ni sila oxygen mo. Aha. Kalabanan action art nga nang kalamatay, kung conscious kaya mo, na istorya ka pa yas ni puno, batak ka na an hour, ay ka na. Oh. O iba niyo mapaparalyze, makuma, di ba? The usual nga mapatay ka kung masakit ka da, ma-stroke, maparalyze ka, so makuma ka.
Di ka kilala tao, ini action art, normal kaya til astang mo, bugtuan ka ginawa mo. Aha. Amo na? Kung kaya conscious ka, what I mean conscious. Lahat Mm. again, tumba kayo. Ah, amo na kay ti syempre kabudlay subong kapin pagid ang isa diri nga dapat natin tandaan ang COVID do kunano bala may mga changes man bisan sa karakter niya ang mutation niya amo na ang dapat nga bantayan naton kag pamati kita sa mga authorities vice. Correct, action natin mo na may continuing education, information ang ginahimok naton. Mhm. And that na nami ang kwan gidi si madinable action. Action ka na isa ka to, take up sa tanan nga radio stations. Mm. Halin sa agas sa magabi, ba't doon ang aton pumuluyo, damo kaya itong lagapati, Mm. natuod ang COVID, Ah. mo gidway gapati ang minimum health protocols na gina-pa-implementar sa gobyerno. Nga mo na siya ang imong weapon, Mm. hindi ka malasman, natuwabol man lang bla. Gani, gani. Ipapos man lang sundon, ba't ganti? Damo, gid slawayon. Aha. Teoy, mayari ba ganini nga pati ako yung isa di ginambalan niya ikaw art na gulo amot-amot ka man trangkaso palang COVID dayon niya din yung imo datos nga may COVID gid man. Silingkuting kapati lang ko galing sa mga eksperto kag sa mga otoridad nga nagambal kay ti may utod kung ato yung sagwa nga nagpositive man sa COVID mo. Yes, action ata mo ng purpose nga mapaswab ka. Kaya damo man niya trangkaso nga pag-swab negative. Na. Kung trangkaso ginaya. Na. Di ba kung may gina-advise na gani ang loss of taste and smell. Mm. Nakabalo na ta siyang mga symptoms na signs ng COVID eh. Okay. So po siya dami mag-detect siyang signs. Mhm. But iban, nadula ng sense of smell and taste, Mhm. hindi pa magpa-swab. Hindi pa. Correct. Hmm. Yes. So, anyway, ang sa EOC, sige man ang pagpaninguha, surveillance testing is still continuing. Ang importante, diriguro, nga hindi na kita maghatag kumpiyansa, no? Bisan gani sa mga community pantries, so, iban, kaya hindi kita nga, ini kinanglanon sa public, kid kakadto sa mga nagapatigayon sa community pantry, pero dapat health protocol. Dumdumon tagid nga amo nang sundon ta para nga makalikaw sa problema siguro Vice. Yes, correct sa action art. Amo na siya subong sulit-suliton ka na kabay nga ang imodera ng mga listeners makakwan ba lang, makarealizar kag ma-implementar nila sa ila palimalay at sa ila pagalingon. Anyway, sige. So, salamat gid sa time subong kag nga ginatag diri sa Action Radio Bacolod kag ti sa mga grupo ninyo sa mga nagamonitor kay kung pamatian mo sa probinsya abi daw siling mo daw pulihan kamo nga grupo progreso sa bilog nga probinsya siling ko daw ang eleksyon ni karon ano ini may kung taga province mabuto tanan para sa taga Bacolod. Sige lang action art. Ubra lang tanay Nagabot ang kion. Yes, istorya ka na. Ati, sige. Bye, salamat gid for the time. God bless kag halong gid permi. Yes, halong kita. Happy weekend sa atong tanan. Salamat gid. Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Action Hotline. Ya trabaho lang tanay. Pabailan da kay hindi malikawan subong ang pag-amat-amat na no sang issues politika. Ako ga-expect kag kung ikaw halimbawa abi nagpapili ka bilang opisyal sa gobyerno. Expectaron mo na nga in every election basta mapapili ka gihapon bisan way ka na gani nga papili kung may ginasuportaran ka sa tiyempo sang eleksyon ang imo iyang bantayan nga sigurado hindi ka gid makaluwas, no? Halin sa pagbatikos, halin sa pag question kapin pa kung may ipagwa ka dira nga suportahan mo, ti normal ina siya, no? Sa bahin sang politika. Hindi tani normal kay dapat high level ini mo kasahi isang campaign, tagaan oportunidad ang publiko nga kilalahon ang ilang mga
kandidato o kung sino man magpapili, kag edukahon ang pumuluyo kung paano sila magbuto sa husto, tigaling baliwala tanan. As a matter of fact, kung ang tawon ta subong, aside from educating the voters, gainang maka-intindi ka mag-level of kuntani ang paminsaron, agod lang inang bisan taw-tawan hatagan mo sang damol nga sobre, mambal ang tao, please. Hindi na ina kinanglanon ang kwarta because ang ginaistoryahan ta diri ang puturo sang aton banwa kag puturo sang aton kabataan. Bisan hindi na lang gani ato na, no? Nga may mga edad na. Ang realidad sa politika, bisan nanong imo hinimuan, bisan nano ang nangin performance mo during your term or incumbency, ina tanan will be nothing. Ina tanan mahimo nga manginwala sang kapuslanan kag kabilinggan bangod pagabot sang tiyempo posible. No? Sa magabot ang tiyempo sang adlaw sang eleksyon, mahimo nga malimtan nga bangod nga ang tao nag-expect nga subong ang eleksyon sa Pilipinas is not all about party, is not all about political vision and mission, is not all about political programs, agenda, o ano ang plano sang kandidato. Ang politika sa Pilipinas, ang realidad, hindi na kunano nga sahi sang individual sino ang nagapapili dira. Ang realidad sang politika sa Pilipinas, magluwas nga gastuso, magluwas nga nangin mahigko na ang eleksyon sa Pilipinas, kalabanan nagadepende sa unod sang imo bulsa. Action Hotline. In short, bangod nga ang tawo na anad na, kag bangod nga ang politiko man ang nagtudlo sa pumuluyo, nga tiyempo eleksyon, amuning tiyempo nga makabaton kamo sang kwarta. Because ang kamaturan after election, do hindi na magani kabalik ang kandidato. Nga magambal si mo, aringin promise ko, nga mga programa ihatag ko si mo. Mayara mga kandidato nga after election kalipat na. Hindi na gani balik sa mga supporters nila. O, kayong thinking nila, tidako man yung gasto ko. Kadako man sanggin bulig kuda sa inyo. Action Hotline. Kaya mo nang isa kung kay nga mga kung ikaw abi nagapaninguha for a change, inang siling mo subong grabe mo. Mamati ka lang siling nga change is coming. Kung mamati ka subong bla, partis politika kapin pa Bacolod City, may ara pang siling nila amo na ning katapusan sang Leonardia administration. Amo na ning katapusan sang Grupo Progreso. Mabatian mo, sa pila ka mga individual nga ang lining nila or ang ila ginasuportahan, amo ni ang mahimo grupo ni Congressman Albi Benitez kung mag-decide siya nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod City. But then again, suliton ko, why pa klaro ini kag why pa sang confirmation unless nga matapos ang filings ng COC. And even after the filing of COC, take note, pwede pa na matabo nga may ara sa pagkambyo o kung may pagbago sa kandidato kay ginaalaw ina nga pwede may replacement. Action Hotline. Nan, tikon magambal kaya galing nga siling mo, amo na ning pagbago sa Bacolod, change is coming. Ang question galing siling ko, change is coming kaya mga tao nga nagatalabid kag mga nagahalambal. Amo man ising una makita naton kag mga nakaagi man pangalagad is Bacolod. Ano pang change is coming naman? Kay isay man ang gyapon nga mga tawo ini ang mga nagatalabid sa kay former Congressman Albi Benitez. Sila hanon man lang na di si una, nakita mo naman di, kag tiari naman di nga daan sa Bacolod. Na, tiya mo na nga kinanglan, mangin maalam kita. No? Mangin maalam kita, why ko nagasiling nga, ako pabor kay Bing, why na yan sa akon bukabularyo. Nga, mambal ko nga ate, ako ya, pro pulahan ako nga grupo, no.
ang aton diri ginahimo amo nga pag-educate sa inyo because at the end of the day, ano man ang aton desisyon, ano man ang himuon naton nga desisyon, although 1 year masubra pa, inatanan, inang desisyon naton hindi ta paginulsulan sa ulihi. Na? Gamambal ka bla na amo nang lain sini kay salig kami mo nga amo na may pagbag-o katapusan amo malanggapon. Action Hotline. Ay sadyaya, galing ti amo ng beauty sang eleksyon. And take note, every 3 years ginahatagan kita sang kinamatarong sang aton puder bangod amo lang ni ang eleksyon nga ang pigado kag manggaranon nagapariho ang aton ginaangkon nga gahom nga makahatag sang isa ka boto sa isa ka kandidato. Action Hotline. Tandaan ta gida, amo lang ni ang tiyempo nga ang isa ka pigado kag ordinaryo nga tawo makalevel kita sa mga manggaranon kag milyonaryo nga tawo. Kay pag-abot sa adlaw sang eleksyon bisan ano ka milyonaryo, pagbuto mo ya ang pag-isip sa buto mo hindi niya kay 1,000 ka buto ang imo nga mahatag sa kaugalingon mo o kung sa kandidato ang ginasuportahan mo. Sa tuod lang, pag-abot sang eleksyon, pagbuto mo, pagkadto mo dito sa voting center, shade mo dito, kaya isubong makinanay ang gaisip sa buto mo. Hindi na pares yung una nga kahon. Mula bla. Subong ti kundi kwa na makina, manggaranon ka man, milyonaryo ka man, may isa ka tao galakat da perti kapigado o galang perming ginamama ya. Pero pag inisipay sa buto, hindi na ya kay 3 kapilo ang abansyon mo gilayon. Kag hindi ang isip sa manggaranon, kag kung may papel ka sa alta sa syudad, daw kung manggaranon, katag 3 yang imo buto mag-equivalent. Abi, hindi. Pariho lang kamo. Pariho lang kita tanan nga isa ka boto ang mahatag sa aton kandidato. Action Hotline. Kaya mo na, kinanglan mangin mahalam kita. Ini, umpisa pa lang ha. Umpisa pa lang ni. Ang sadya pag hindi kung randa di na bla, inang election campaign na, ginabagkadto sa mga barangay, mga rally, political rally, balang ginahimo, bao diragid, dabo na ni mga sampaton, mga hangkilan, nga imo mabatian, nga kun kaisa, maghambal ka, lumay kamaturan man, kun kaisa, makahambal ka man, ngalunsay lamang mga patalang. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Pangakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Direki ko anayo sa mga greetings nga ginapadala ninyo sa mga mensahe nga ginapadala karon nga aga. No kay Ma'am Vanessa Mayo siling nga good afternoon Aksyon monitoring from Las Vegas Airport. Salamat gid halong gid Ma'am Vanessa. Mary Ann Anyo Ramuran. Good morning. Great ko lang blessed happiest birthday to my sister-in-law Mercy Anyo. Thank you and God bless. Kay Kelly Jelly dira sa may Amerika, sa US ni siya. Sila nga kay Biboy Villasor, good morning sa CMO Sectoral, kag sa pamilya niya sa Pandanon, DSB. Salamat kita, dugangan talang ni karon dugay. Alas 8:57 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Online sa hotline. Ikalitan tani kay ari sa aton nga linya si Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sang EOC. Kabalo ko sako ni sila permiso bong dubay gidon tat ang ila sini nga pagtrabaho dira. Doc, how are you? Good morning. Yes, Aksyon ngayong aga sa pagpalamati sa mga programa. Good morning, Bacolod. Salamat gid, hindi nagtawagi ko sa imo kay namuno ni Vice kay ina daw kahapon kuno do 101 ang cases naton, although gastik kita gihapon niya sa ginapagwasan DOH nga datos. Gusto ko ni makuha dugang nga clarification sa inyo sa EOC. Sa Manila siling kudok ang ambal to sang Okta Research do nagnubo na ang linat na nay cases to diri sa aton do hindi gyapon mabangbang do sige ay gyapon do kaw. No, hindi. Kaya bali ang ato ni subong mga first cases ni 101, almost mga 23 sa ilang close contact. Okay? Kung close contact ka, doon sa ringon, may ara na kita na-identify ng index case, tapos ang close contact na yan, sa lockdown na ng ilang na panimalay. Okay. Tapos na ang other members of the family in swab naman. Kaya tungod, sa characteristics sa naton na virus na nanotice subong na kung isa ka miyembro sa pamilya na positibo, may possibility na the rest of the family members maging positibo man. And then, sa ato na 101 cases na na-report, may harap kita nila nga sa BGLP nga 29 kabilog. So, ining 29 kabilog ni, amo ni sila ang mga priso naton, mga person deprived of liberty, na kung sa diin, ginaswab na sila bago sila i-integrate sa general population sa sulod dito sa Hantumanan Jail. So, routine ilan nga testing na bago sila magpasulod sa mga priso dito, ginatest ka, ginaswab na sila. So, amo na siya ang rason kung nagdabo ang kaso naton. Yes, I see. So anyway, pero ga-expect kita nga basi pamalang may ara sa pagnubo liwat sa aton cases nga magbalik kita sa single digit, Doc? At sa subong sini, sige na ng aton na magpabaskog sa pag-implement natin sa aton PDITR strategy, particularly ang prevention, detection, and isolation. No? Sige na ng aton na pag-implement sa aton ng mga executive order, ang aton ng mga mitigating measures, sige man ang hulang sa aton ng BCPO sa ilang mga oplansita, ang aton mga barangay task force disiplina, sige man ang libot, tapos sige man ang aton na enhance ang aton na contact tracing activities, ang aton na swabbing testing. Then as a matter of fact, subong ganing na adlaw, may sumatotal na kita nga ng swab sa Bacolod City, 74,886. Tag sa adlaw sang kagapon, ang total na swab test na naobra naton is 441.
ka-individual ang aton nga na-swab. So, Okay. yun ang aton nga pag-enhance ang aton na swabbing capability dito sa syudad sa Bacolod. Okay. Ang aton nga mga isolation facilities, ang aton mga standby isolation facilities, aton na ni ginapatinduan, aton na ginapadisinfect, just in case na kailangan pa naton na mag-embrace sa mga additional na mga isolation facilities action art. Aha. Daw kahapon gani roll out vaccination sa mga senior citizen and nano sir may ara pa doc may ara pa sang mga masunod ini nga schedule kita for same sector in the coming days. Yes, Action Art. No? As a matter of fact, ang instruction ni Mayor Bing, ang aton na task force head, no, sa aton na COVA Council, ang tanan na bakuna nga ara subong sa aton na cold room, ipa-roll out sa aton mga senior citizen. So, ang tanan na kutob na nakaparegister online, kaya nakaparegister pagi sa barangay, amo ng aton na ginauna nga mabakunahan. So, may ara kita na listahan, kag ang listahan nga na, ang ginaobra naton, aton sila gina-text, kag ginapabalo kung saan sila makadto sa aton new government center na designate nato sa vaccination center nato, no? Okay. Pero once makabaton sila sa text, ang ilan ng message magatunon nga amo ni nga adlaw makadto ka sa aton nga vaccination center, Okay. kamo man nga oras ka mapabakuna. Pero ang iba nga gusto magpapakuna nga wala nagaparehistro, kailangan anay sila magparehistro, kaya mahulat sila, mapeksan sila, mahulat sila nga makakoordinate kita sa ila, kaya ang tinutuloy natin, maserbisyohan anay ang mga nauna nga nakaparehistro, Okay. kaya pagkatapos sila, gusto ka man limitahan ang pagkanto sa atong vaccination center in a particular time, gusto naton nga ma-implementar naton ang minimum health protocol kanang aton nga physical distancing kay naton palumdumon habang nag-roll out kita sa bakuna si COVID ya arag yapon. Aha. Now, pero ining nabili naton nga vaccine o nabili na vaccine da sa cold room, mga pila pa ni subong doc? At isang gagapon, no, naka-istorya kita sa coordinator sa aton ng pagbakuna sa Regional Office ng Department of Health kasi siya naghatag man sa clearance na ang nabili ng bakuna nga gamiton para sa second dose, i-roll out na naton as first dose. So, amo na subong ang instruction ni Mayor Bing sa aton Okay. ang task force head, ang coordinator sa COVA Council, si Ma'am N. Legastian, na i-roll out pa ni siya sa aton mga katigulangan. Ay, si Butang Malun kung taning ika-second dose, meaning gamiton na lang ni Anay. Yes, gamiton natin as first dose. Ito, may manag-abot kita ng additional na bakuna sa end of the month or first week of May. Okay. Nga mo na siya ang ma-replace para sa aton ng second dose. Oo. So, at least ma-double na ning number naton gali nga existing subong. Yes. We are expecting na makabakuna kita mga malapit-lapit 1,000 pag yung additional na senior citizen sa maabot sila nga semana, Lunes hasta Biyernes. Sige. Anyway, Doc, thank you gid sa time ha. Unless nga tingaton diri sige ni gini nga kampanya. Ang sa barangay subong kumusta ang sa registration? Anong update? May increase na gid man from 20K na rigad? Yeah, so far ang aton registration no sa pagbakuna sa barangay, ang pinaka-latest naton nga data nga nabaton sa aton nga data management cluster, lapit-lapit na kita sa 30,000 ang naka-register. No? Tapos ang iba ng mga kabarangayan, ginabuligan pa namon kaya ang iba nagkakaproblema sa ilang internet connection, nagkakaproblema sila sa encoding nila. Okay. Kaya may mga iba kita ng barangay na naka-record na pag single digit pa lang na registro, nakita nato na may mga problema gali sa pag-upload sa mga data nila sa database. Okay. So sa amon nga semana ng manugabot, may mga meeting kita nga pag-conduct sa mga encoders naton sa sining mga barangay, ang good ko ma-address ang ilang mga concerns kag ma-improve pagit nato ng aton na pag-process ng database. Kag sa dason mga semana, nagtagkata sa mga flyers no sa kada mga lugar, sa mga subdivision, sa mga panimalay para mag-guide naton sila kung paano magparehistro para sa aton nga pagbakuna. Kasi ang instruction ni Mayor, kailangan ma-intensify din ang aton nga information education na binagit ang aton nga registration kaya hindi na-anticipate natin na base by July or August, maabot na ang 650,000 doses na being ordered sa city government. Sige. On that note, Doc, salamat gid for the time. God bless sa imo kagalong gid permi. Yes, salamat man Action Art and God bless and stay safe always. Mayong aga sa liwan. Action Hotline. Dr. Chris Surungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sa Emergency Operations Center
diri sa Bacolod City. Morning man, may lang nga pagmonitor kay Melvin Solidarios Abdo. Siling nga tiyempo na nga magpahuway na si Mayor Bing, meaning ang 31 ka politiko nga nagsuporta hindi na nakagwanta sa panggobyerno sang administrasyon. Ang kaluluoy kamodira nga Bacolod nun. Ti may concern man na sila sa taga Bacolod. Ang ospital da grabe ang ugtas sa mga pasyente. Wala project. Let the people decide. Good morning. Siling ni Melvin. Eva Gradas Baterna. Rothschild Evangelista. Nya good morning, Action Art. Christine Minies Villalobos. Siling nga good morning sa tanan nga taga Barangay Pandanon, DSB, kay sa tanan nga members sang Energy Fans Club. Melvin Suladorius Apdos. Nya Action Art, ang 63 years old na ko. Never, wala ako katilaw pa konsulta sa doktor. Exercise ako, kaon ko fresh from the farm, kay ari ako sa uma. Kag maninlo permi palibot ta. Okay, kita mo na. Why gali si Melvin niya katilaw pa konsulta? Amo gina kung kaysa kapin pa kuno ay kabisyo, grabing exercise mo, ara ka sa kalugar nga presko perming hangin, layo ka sa balatian eh. Kita nyo atong mga centenarian, bla nagligad, nga nakabaton gani isang reward sa gobyerno, may mga cash yung ginatag sila, tuti kalabanan sila sa ila. Sa umautan niya perming ginabanatan, tikita nyo kampyon ang lawas na. Good morning man kay Sir Manjo Arnijo. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning madam. Martin Aliling, siling ni Kelly Jelly, bayong pagpamati man sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Montesa, Sir Bia Jonathan, Michael John Season, si Jinky Dagiamon Tilibano Merais, good morning man. And EFC President Dennis Richard Tibur Roma from US, siling ni Kelly Jelly, good morning. Arthur Siguenza, siling na trangkaso ko diri kas, 1 week may ubo kag sipon, hapo ko, hirap maginawa na dula man lang. Ay gali, mas nami guro na, pa-check up ka? Okay na subong. Ate, basit ang kaso ito. Ang pakaisa ko ito sa Luzon, no? Tigaling kilayo man ito sila doon siya sa Clark. Galing ang COVID, way man ni kapin ba kung may ara isang career nga maupdang ka? Sige, good to hear nga mayo ng kondisyon mo da. No? Kay Kas Arthur Siguenza. Utay bininig to ang problema. Pagid ang transient vendor, sige lang nagsanay, minus factor ni kay Bing. Lasad niya. Si Chris Keripol David Tanatan. Wow! Handsome in red. Ay, mahawta. Salamat. Si Banoy Bahandi, morning, diri Purok Kabukiran Takuling. Ana Sinoro, katamyaw lang kubas, happy fiesta, aksunad sa Barangay Lagran Habwas, fiesta. Distancing kag face mask lang, patihon ta ang health protocol. Nga may fiesta ka mo ya? Anong fiesta nyo da? May mga activities gid? Siling ni Al Ramos, Action Art, bayo mo pula subong. Ay, kalain galantaw sa Facebook, Royado, kikita nga pula, no? Okay. Lilia Taton, gamonitor man, Maria Victoria Paridis, ngo, Madam, good morning. Melvin Solidarios Abdo, te ang gasyagit na mga medyaman puwera lang sa mayo nga medyada damo medya nga ginabayaran ni Bing magtagol sila nga magtagol ila isyo hindi nami ay kalain depende na galing sir kung ano ka sa isang ang manugtagol bla Diding Alohamiento, good morning Kent Bolakja Juanisa, okay. Ligay Villares at Sibar, Marlo Ilustri, Erwin Gonzalez, Batyo Bats. Kung may dapat i-mayor sa performance lang basihan si Atty. Batapag at Atty. Kanya ang pinaka-qualified. Kaso wala mga kwarta. Kanugon kay kadamo sa maayo, da galing nasilaw gid ang mabutante sa kwarta. Amo na ganing kung ikaw biga paninguha parang
ang tao ma-level up, mag-alam, amo na bla? Voters education, ay sos. Frustration ang result mo kay wa ipik kaning performance mo, wa ipik man ang imo sining nga background kag ang imo record kon mag-interact sa politika nga way kag kwarta, nada eh. Action Hotline. Harap man si Erlinda Giroy, Imalay, sila nga may kwarta sa swab test. Ay, kalain, diri sa Cebu Province, 0 cases na regular na giyo katawo. Ay, gali. Baby darling Zaho Figueroa. Ara si Nung Ed Gulmatico, nooy Nung Ed, good morning kay Tita Dira regards. Action Art ko DM, ara kita subong sa pangabuhi nga survival sa gutom sa COVID infections and death. But still, ang aton gungan nga mga politikos who had this notion that only them had the monopoly to sit in power, govern eternally, still resort to political grandstanding and hulabalos, showing their insensitive to the real situation now. Action Hotline. At iway mas nagkapaminsar tuod na I agree kay Nung Ed. No, kay iba niya tuod kay insensitive eh. Muna yung pandemic, subo nga, bahala ka mo na, importante nga mo niya political karera. Pero katuhan ka na yung patrol, ang community pantry sa Action Radio Bacolod, this time, nag-umpisa na. Patrol Report. Let's have Action Alvin, grab Action Alvin. Action na Art, nag-umpisa na, no? Ang aton sining community pantry, no? Action Radio Bacolod Mobile Community Pantry. That is in cooperation, of course, Action na Art, sa Barangay Council, kag mga kaputisan sa idalom sa Bacolod City Police Office. Ang ining community pantry action na Art, ang of course, kinapangunahan man sa aton sini station manager. Si Ma'am na di maala magbanwa po sa aton news director. Of course, ari man diri ang pila ka mga personalidad ng Action Radio Bacolod. Upod na aton sini mga talents, no? Ari man diri sa Action Brian, ang aton mga drama talents, and at the same time, of course, si Action Boy, si Action Jan, isa sa mga nagkandiri, no? Happy gid si Manang, oh, nakita ko sa video ni Action Bray, happy gid si Manang. Oo, bisa sa ato nagkuha siya labanos, nangyaring pinakalaba gid labanos sa gakon. Amo gid pamangkoton tani karon si nanay, no? Actually ang nahauna ini, no, nga mobile community pantry action na Art. Ang naka-color green ako ginahatag nyo man na kay basi kung may magkuha na siya karon. Yes, ang naka-color green nga bayo. Bayo bla? Kung may magkuha sa iyo, di hatag tani. Actually, ang uyad na Action Art, antes ka magkuha sa utan, antes ka magkuha sa imo panginanglanon. Okay. Siya ang spray, no? Spray? Siya ang spray sa alcohol. Oo, siya ang spray sa alcohol. And at the same time, Action na Art, amo mo ni siya ang gatudlo kung ari ang plastic, o dala ka na sa plastic mo, kaga ano ang imo sining nga kinahanglan. Kaga sa ato sining nga mga kauturan, magkuha suno sa panginanglan. Ti dala na diri ang magbulig sa mga nagakinahanglan. Kati of course, magbulig man, kutob lang sa masarangan, no? Dugay-dugay, ari naman diri ang pila naton nga mga kauturan. May nakita from Barangay 9, from Barangay 16, Barangay 12, Araman Action na Art from Barangay 29, kagiban pa nga barangay, no? Si Madam, pamangkuton tani bala si Madam kay kuha siya, sang pinakadako, ang pinakadako niya nga nakuha diri, Labanus. Pinakadako pa diri, ang Ampalaya. Ampalaya, ha? Saro. Tapos kuha man ang saktuhan ng Ginoo nga kinanglan niya sa balay, kuha ka ahos, mantika, kalamay. Kuha ka diri kamatis. Panakot ng gid, no? Ang kamatis hindi nyo pagsulod sa bulsa nyo, sulod sa silupin kaya kasi mapusa karon. Kutob lang sa mabutang sa imong sa plastic, okay na siya, no? Kuha ang tabalas ng reaksyon. Pila naton ka mga kauturan. Ay, may bata. May bata. Hindi na yung bata group. Kuha na lang na. Baw si Kwan. Hindi ni bata. Action Hindi may bata na si kilid mo kayo na, gali. Pero si Kwan, gamay lang ni siya lang tao. Hindi, ato balawar, gamay nga bata. Gidi ako sa tupad na ni Sinunadaman. Ay, oo. May bata, gali. May bata. Gamay. Hindi siya kita ko na iyada, Pero may araw na bata, gidi nga gatindo. Gusto ko ba siya may pit bla? Aniban ba si maipit, no? Si Madam, kuha man siya. Bang mangkuton tabi at sa kahit pa paano kuhaan taman siyang gagamay nga reaksyon.
Madam, gamay lang reaksyon na nahuya siya. Sino to? Ang isa sa pinakagwapa sa aton sining Facebook Live. Taga-kilid. Gamay nga reaksyon. Ti si nanay, si Madam di kuha sang balatong pinakamalaba nga balatong. Sige. Gamay nga reaksyon ti anong mahambal mo sinisubong sa aton sining community pantry subong. Pinakadako nga talong pangkuha mo. Manami gid nga talong nga laba. Nay! Manami nga talong nga laba aksyon. Okay na. Ma-action na art subong sini mayo man ni kay gina-observe man action na art sa social distancing subong sini nga tinion sa diin magluwas sa samtang nagapila action art gahatag man sang puto kaong kadanay, balingoy, man diri iban pa para sa mga kauturan ta kaya diri action na arzo mo sa damo kay ginapaisol ang iban kay ibang gusto man mauna mo pero di distancing lang actually gina-observe social distancing actually galing kay mas maayo kung mga isa ka dupa bala kung 1 meter na ni pero mas maayo kung isa pagid ka dupa para social distancing no amo ni ang mabatian taman pero ang iba na to yung mga kauturan actually action art may mga bugas na diri ang naputos na tag-isa ka kilo may mga noodles langgaw kagaiban pa nga kutob lang kinanglanon sa sulod sa panimalay action art no so amo ni nga buwas do may schedule pag ito buwas Yes sir, may schedule pagit kita buwas sa aton sini nga mga kauturan bantayan sa barangay Handumanan nga magapatigay naman kita buwas nga adlaw alas 9 to balauna sa nga aton sini nga community pantry kaduhang adlaw sa community pantry kinapasalamatan naman naton of course ang aton sini nga mga kauturan nga may bulawan nga tagipusoon sa paghahatag sang ila sini nga masarangan para sa aton sini nga mga kauturan nga nagakinahanglan. Rekta diri sa area sa barangay 9 with action Papang Nixon Tahom ang ka-action nyo. Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Salamat kid Patrol Action Alvin Grava. Nagkabahin lamang sa ginahimo namon nga social responsibility paghatagman sa komunidad ang Mobile Community Pantry. Ang nag-umpisa karon buwas may ara pagid sa mga lugar nga kadtuan sa ARB Mobile Community Pantry nga mag-alibot no, sa mapilian nga mga lugar. Hindi man tanan 61 ka barangay nga amon magaduan pero may komunidad kami nga pilion nga hatagan sang mga kinanglanon ninyo. No, kaangay sang mga ginapatuman nga sistema sa iban nga mga community pantries ang ginaayo lang namon sa inyo. Please magsunod sa ginapatuman nga health protocol nga kinanglan mapaiway ang anuman nga problema sa COVID-19. So, thank you so much sa tanang na nagbululig. Pero kung may ara ka mo sang idugang, sa masunod namon nga activities, feel free sa pagdala diri, sa pagdulong diri sa istasyon sa Action Radio, magabaton kami gihapon sa inyong mga donasyon kaangay sang mga masunod. Bugas pwede man, canned goods, noodles, kape, gatas, kalamay, itlog, utanon, condiments, mga tinapay, pwede na. No, para sa aton komunidad nga mapalaron kagatagan naton sini. No, thank you gida. Ang ato lang diri nga ginahinos publiko nga kinahanglan magkuha lang sa inyo kinahanglanon sa among adlaw para nga tanan baka angkon. Sa dugang nga kasayuran o para sa dugang detalye, magtawag lang sa 434-3861 hindi gani 0947-637-6786. Amo na siya, no? Sa aton sinima ka-action. Pwede man kamo makapagingangot sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Inikabahin sa ARB Mobile Community Pantry. Action Hotline. Morning kay Gerans Barela. Action Art, wala gid pulos permi, wala gid pulos prime water. Wala tubod kun adlaw, wala papulawon yak ka kun gabi. Kun aga daw ice tea man na prime water kabati man kamuda. Action Hotline. Ang inyo ko ng tubig o hindi ginpuslan o Sarah Jane Bigasa watching live from Silay City. Si Gerans Barela. Siling agreed ko lang family Barila sa bagaa sinigaran na Thelma kag tatay kag Pulyon kag sa asawa ko Jessica Barela. Action Hotline.
Amelia Irad, silinga good morning. Kag kay Mario Irad, salamat. Osnier CDHDA. Ay, siya, wala na trangkaso subong, COVID na dayon. Si Keisha Isabel Patrimonio. Good morning, Action Art. Tamiyo lang pamilya Patrimonio, salamat gid. Athea Kim Iriman, Lito Dayap. Salamat sa Subic sa sumungga monitor si Casa Arthur Siguenza. GR Mainit Region, Humalumina, good morning man. Raymond Ligaspi Pinida, belated happy birthday kay Mama kag Ramona Marinay, birthday kahapon. Idolor Barbas, good morning man. Shout out lang sa family Barbas kag sa taga Barangay Pandanon. Ay kay Tito Birong Piuquento. Hindi, kay Manong Birong Piuquento, happy birthday. Sa bata ni Ter Vic Itabag, kay Eljob Bipinoso Itabag, happy birthday man. Cory Vidaha, siling watching from Kuwait. Sarah Jane Bigasa, ara siya sa Silay. Thank you, gida. Chimpo na nga magpaway na si Mayor Bing. Nabasa ko na ni Kayna. Na? Salamat, gida. Ayos. Sige lang kay sunod nga sinima na tilawan tabi magpatigayon sa survey. Di may baluan ta ang pulso. Galing ti sumungdo kalang-alang pa man. Okay, way pa man nakafile isang COC. Laton talang abi sa bulan sa Oktubre. Inang piyo na gid bala nga may magpapili na. Kaya na piyo na gid nga magpapili na sa palabuton nga eleksyon. Kaya iban ni ba si Tayada lang, pormada lang, igo kwentahon, kakak kag mag-isol man bla. Oh, amo na. At the end of the day, kabalo ka sa eleksyon, kung adlok ka mapirdi, hindi ka mag-intra no? Ang totoo, realidad sa politika, mamalang kontra sila yan, na makalang kontra ko, naggastos ang kwarta, amo na nga na perdi ako. Ang tuod sila, pariyo sila na makal kwarta, galing perdi lang siya, kinamo tuya ang isa. Action Hotline! Inabambal siya ng kontrata, dayaon kaya mo pariyo ka mo dayaon kay kung sundo ng regulasyon sa Comelec, dapat ang budgetary requirements sa eleksyon gamay lang na. Tigaling kay tanan, gusto man magdaog, magasto man no? Magpagwa ka man kwarta mo, tigaling di malas ka lang, kay mas damo iya ang balon, no? Nga kwarta sang kontra mo, tinambungos ang ginagasto, ti ikaw karon kon, ara lang imo ya sa bakag, kundi perde ka. Action Hotline! Ay, hindi ka magambal nga sila mo, ikaw matinlo, gid. Tanandre, actually, kung hindi ka mag-intra sa mayigko nga sa isang politika, hindi ka kanaog no? Tiantes ka, magluso sang change, dapat sakay kagid anay sa sistema. Pagdaog mo halato duhida, nga mo ipakita nga mo ng luyag mo yung matabo, pero ang prioridad mo, kung magkandidato ka subong, kung paano mo anay dagon ang eleksyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na Why nagid ko tiyempo? Sorry gid, way malabutan ng mga mensahe. Buwas naman. O sa masunod naman, Lunes kali kita-kitay. Sunday kita buwas. Pero ang iba naman mensahe karon na lang sa Action BBB program. Antes kumagdako, pari lang reminder sa aton mga ka-action na good
One at a time, dari sa aton sining nga pagpangalagad. Action Art Tayhupon saying, thank you for joining the show. Keep safe, Bacolod and Negros. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon